Ni sa bula vinaka tale na yakavi ni siga Vukelulu nikua. Ni bula. Na imatai ni siga ni vula o Me. Right. Sa kidavaki kemuni tiko ena dua tale ga na vula vou. Donu. Ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. E, sa mu turaga tani qo, e? E, nomuni itokani Mika Qalobula, drau bula vinaka. Bula vinaka. Happy new month. Mai, dre mada, dre mada, dre mada. Mai, mai, mai. Dre mada. Me vaka ga ni dua na vula vou. Io. Kidavaki na siga nikua, me vou tale ga na kena veitalanoa. Right. Vei kemuni na sucu ena vula oqo, May born, ni bula vinaka, veikidavaki tani vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu, nuitaki ni o ni na marautaka na nomuni siga ni sucu ena vula oqo. Kemuni? O ni na raica tiko qo ni yali tiko taciqu o Demis. Io. Sa qai vuce levu ga na vura. Au warai tale ni qai mai nikua taciqu, dua e tauvi koya tiko, dua na tauvimate. Ke au sa tere vinakata ga meu vakamacalataka yani vei kemuni. E rua ga na matanikitagane, ko tukuna ko na ratou qase mai na koro, nomudrau tuatua se nomudrau ka. Tukuna o koya na siga ni keda na tagane, dau rua ga na keda mata. Right. Ko ga ko sa toka qo vei au. Right. Ko raica qo ni sa tara. Kena ikarua ko sa tiko vua. Kena ikarua ko sa tiko vua. Io. E sa tukuna o koya ni sa bibi sara ga. Io, bibi. Turaga tau mai. Io. Kena ibalebale. E maleka o kemuni ni a ciqoma na mata ni tauvimate. Io, io. E maleka sara o kemuni. Io. Io, o koya. Tukuna o koya vei keirau na siga. A vinaka o tua sa pasi. Io. Io, kida cala ga o keirau ni se qai oti ga qo e dua na macawa na nona vakamacala. Sa tauvi koya na karua ni mate. Na ikarua ni keda mate na tagane. Sa tauvi taciqu sara tu ga na gauna qo, tukuna o koya ni sa rui bibi sara ga. Io, bibi. Sa sega ni rawa ni gole mai cakacaka. Sa bibi sara ga. Sa gole mai o koya, sega ni gole mai na noa. Io. Mai cakacaka, warai tale ni qai mai dai. Io. Sa sendtaka mai qo ko vei au dua na nona ivola ni tauvimate, mai vei vuniwai. Sa volai tiko kina. Sa tukuna au sa raica ga vaqo. Cause of death. Au sa raica ga vaqo na yaca ni tauvimate. Io. Au sa vaqo sa. Sa rauti koya. Io, baleta ni vanua batabata e tiko kina o taciqu. O lolomu. Qai koya e tau na wai, e? E tau ki na wai. Koya e tau na wai. Keirau sa vakanuinui vinaka vei iko ni o na maroroya vakavinaka sara na nomu bula na gone ko tiko qori. Io. Na tauvimate tiko qori o koya na gone vinaka me dau olo me katakata, e? Sega, ni mataka ni mataka, Mike. Mataka ni mataka, kemuni na gole vana. Olo me katakata na icegu. Io, o na tiko mai na koko. Io, o koya na gole tale ga yani. Me kerei vua kevaka vakarorogo tiko mai. Vakabia vinaka na plasta vavaku. Vinaka, au na vakabula mada na yakavi nikua. Mai, mai, mai. Au na vakabula tu qo vei iratou na gone yalewa ni Nadi. Io. Qo na Jets Netters. Alright. Na timi ni netball ni Nadi. Jets Netters. Era vakaicili tiko qoka ena Vunayasi District School. Io. Ena sotasota ni netball ka na qaravi tiko ena Prince Charles Park mai Nadi. Donu vinaka. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu, na veiyakavi kece sara keitou dau warai ni calata. Me keitou dau sarava. Au dau sega vakadua ni dau calata na veisiga. Right. Vakasevu tu ni oca. Ena veisiga ka dau kauta mai vakavoleka tale ga vei keitou na ka kauti Viti sara ga mai vakavoleka vei keitou. Dina, dina. Qo ga o Aminiasi Driu. Right. Tiko ga yani qo na Haymarket e Sydney. Sa loloma sara tu yani vei Taumika. Right, bula vinaka, bula vinaka. Loloma tale tu ga yani qo na veinanumi qo vakau mai vei James. Isa. Vakabula tale tu ga yani vei nomu tutu o Mike Radua. Wili, wili, wili. Ka loga tiko na vuvale. Io. Kei na kena veiqaravi. Right. Bula vinaka tale ga weka, kerekere tiko na veinanumi laqori na Dredre Ga Mo Cegu, me na qai nanumi tiko ni kena o Aminiasi Driu. Io. Dau saravi kemudou tiko yani qo na veiyakavi kece sara mai Haymarket. Io. Mai Serene, sa vakanuinui vinaka tu yani. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Era na gone voli ni Vaturomulo se i vei, mai Saqani. E, mai Vaturova. Vaturova nikua. Vaturova Korolau College. Right. Nikua, mataka nikua era gade tu mai. High school, era gade tu na mataka vinaka nikua. Right. Ena cavuti na vakavinavinaka levu. Io. Vei rau na veiwatini. Right. O Miss Naucabalavu. Right. Kei Mister Naucabalavu. Mister Naucabalavu. Io. Naucabalavu, kei Miss Naucabalavu. Io. Tamai Vanessa kei tinai Vanessa. Io. Ena vuku ni nodra kauwaitaki tiko. Right. Na gone. Io. Gone vuli. Ra qaravi tiko mai Draiba. Ena siga vinaka nikua. E vica taucoko na gone vuli ni Vaturova Korolau? E 20 turaga tau mai, sa qai kena imatai. Io. Me ratou gole mai, me ra sa gole. I kila, i liu. 20, 20 na gone ni Vaturova Korolau. Io. Kei na qai ra yadua taucoko na metali. Sa 20 na metali sa na kau lesu i Vaturova Korolau. Qai vakaraitaka na qasenivuli. Io. Nodratou principal. Io. Io, principal, vei kemuni na veiwekani. Io. O principal na marama na watina. E dua na yasana me ganequ, dua na yasana me tavalequ. O principal. O principal. Io, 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 io. Qai au raica tiko na post, sa biu tiko mai ena volamata. Io. Sa vakaraitaka tiko mai wati principal. Io. Wati principal, qasenivuli tale tiko ga mai Vaturova. Sa vakaraitaka tiko mai na tavalequ qoka. Io. O kemuni, io, ni sa yaco i Suva, io, e tukuni vinaka vei kemuni me vakau me na recharge. Io. Baci ni na qai kama na motoka kele tu qo i vale. Oi, na cava? Na motoka, na motoka. Io. Na kama, au sa vaga qo, au comment ga ni vei tavalequ ya. Io. O iko vodoka ga ko na basi na sese ya. Io. Iko wele ga. Iko wele ga. Au ra sarasara tiko na gone ni vuli ni vatu ko ra lau na siga levu nikua. Qori. Dua ni sara noqu curu mai. Au sa raica ni vei ira kece na gone qo, dua na gone, o koya sega ni rai tu vaqo i liu. Io. Koya nona cakacaka tu ga, viriaki, rai cake, rai sobu, viriaki. Au vakasara qo, Menon. Io. Io. Bau dua vei ira na gone qo, ko qai tiko mai qo, mai Vaturova ko Rala, au se qai mai vakadua i Suva. Io. Ko sara ga ko veiviriaki tiko qo. Oi, sa rauta. Mata sarasara o koya, e? Sega ni rai vakadodonu o koya, viriaki nona, se qai matai tale ga ni gauna. A mani vusi ko. Matai ni gauna ko na gone ya. Ni Vaturova ko Rala, me se qai butuki Suva vakadua, au kila ni na levu sara na italanoa. Donu vinaka sara. Ena kauta lesu ina koro. Ni sa na oti na qito levu. Right. Ni Kaukauwa Games. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga ni sega wale ga ni Vaturova ko Rala. Donu vinaka. Na gone vuli ni Adi Maopa. Era na gone vuli mai Lakeba. Ratu Finau. Gone vuli mai Gau. Right. Gone vuli mai Nacolo kei Naitasiri. E, duavata. Era gole tiko mai qo na taudaku ni koro ni Suva. Donu vinaka sara. Era mai qito na Kaukauwa Games. Right. Ni sa bula vinaka, sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Yeah. Right. Sa dua tale na vula vou. Right. Eda sa cabeta tu nikua, na imatai ni siga ni vula o Me. Sa totolo sara tiko na gauna. Donu vinaka, Mike. Vula o Me ga qo, vula o June, vula tarava mai qo, vula o Me qo, sa daru yacova kina na nodaru siga ni sucu. Hiune o Hiulai. 50. 50 ni yabaki ni bula. 29th June, na vula ga mai qo. Sa dina. E sa veimama ni dua na century ya? Veimama ni dua na century. E, tovolea mo yacova iko Mika. I cei qori? Sam. Sam. Iko sa yabaki vica qo, Sam? Au sa yabaki 25. Oh. Au mai na qai 25 tiko na Okosita, na ikatolu ni siga. Se gone lailai sara, se gone lailai sara. Tovolea mo na yacova mai na vanua. Au sa na vakarau yacova qo. Au sa masulaka tiko mo na yacova. Ko sa pasi tiko iko tale mai, ka dua na nona rua. Bula re, turaga Tovata, qai nanumi tu ga na sere qori na vuvale na Tui Vuna e Malevani. Bula vinaka Di Tui Rewa, rau na veitinani o Marilyn kei Josh mai Narere, kei na vuvale na Rarawa e Marrickville mai Serene. Sega ni dau calata vakadua na program qo ni Dredre Ga Mo Cegu, malo vakalevu sara veiqaravi. Vei kemudou na turaga qo ga o Isimeli Rarawa. Vinaka vakalevu Isimeli Rarawa. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Marrickville mai Serene. Ena yakavi nikua na Dredre Ga Mo Cegu. E, na vakabula tale ga vei iratou na gonevuli ni Duavata Secondary School, Samu. Io. Mai Udu Point. Mai Udu Point. Io, ratou vakauta tiko mai na kedratou itabana mataka edai. Ena nodratou laki vakatovotovo tu ena tracks. Mai Laucala. Ena mataka nikua na vakabula tiko ni vevia ratou sini lelevu sara. Sini ratou le tini vele ono beka se le walu. Na gonevuli, vakabula tiko na nomudou qasenivuli, vakanuinui vinaka ena vakavakarau ni Coca-Cola Games ena siga ni mataka. Se bera tiko mada ga ni vakayacori na Coca-Cola Games ena siga ni mataka, au qai rogoca tale vua na news na noni sa tekivu tacega tale na kona tracks. Kona tracks ka vou. Io. Kona tracks ka vou ga ko se qai dolava oti o Prime Minister, sa tekivu tacega. Io. Io, sa ratou vakadeitaka na Fiji Sports Council ni ratou sa na repair-taka. Io. Ni bera na qito levu ni Coca-Cola Games ni mataka. Io. Sa na set tu na tracks. Me caka vakavinaka sara ga, me baleti ira na gone tu qo sa koya ga ya, e. Koya ga tukuna ko na gone ni Adi Maopa. E tani mai Nuku. O koya o ratou na gonevuli mai Adi Maopa, ratou qai lai sarasara ena stadium. Ni o ira tereni tu ga mai Vanuabalavu. Ra tereni tu ga vua na dela ni veinuku, e? Dela ni veinuku, right. Isa, io. Na gauna sa ratou mai sarasara kina o ratou vua na stadium, ratou sa raica na tracks. Ratou qai nanuma ratou de Nuku vaka ga mai na koro, e? Io, io. Sa tatara sara dua na gone vua na tracks vaqo ira. E ta mai Nuku. E ta mai Nuku. Ei, dou bula vinaka. Dou bula vinaka na gonevuli ni Adi Maopa. Ei, sa vei kemudou kece sara liga ni veiqaravi. Malo vadrakai. Dua na qasenivuli ni Adi Maopa gole tiko mai, i Samu kilai iko. Oi, gone yalewa. Io, gone yalewa. Sega, o iko o dina tiko qori se? Au dina, keitou tiko kina no. Na gone yalewa se cauravou? Cauravou, cauravou. Na cauravou gone yalewa, tiko ruarua, e? Sega, au rogoca na veitalanoa qori. Io. Au gadreva sara meu kila. Io, au a ni mataka drau qai lai sota. Koya koci vinaka sara, koci tasi toka na mamana. Koci bob cut tu. Io, bob cut. iTaukei. iTaukei. E cava e taroga, na cava e taroga o koya? O cei na boy ko dau, o cei na boy ko dau kacivaki tiko e kea na bogi? O Samu. A, koya vaka sara ga mai. Tukuna ga o koya ni nice na domomuni. Hai! Io. Me sa tagane qai nice na domomu. Io, tukuna ga o koya, au sa tukuna vua, warai koya, koya na gole tale ga drara ni siga Vakaraubuka, sega, sega, sega. Io, teri qai. Ei, vakacava nomu gunu na bogi? Na bogi au gunu yaqona. Au gunu yaqona ga mai vale. Sa rauta me levu nomu vosa vakaveitalia. Au tiko ga ke, au tiko ga na Dredre Ga Mo Cegu na yakavi nanoa. Io. Sa qiri mai dua na noqu friend, dua na turaga ni Dravualu, mai Kadavu, turaga ni ovisa vakacegu. Io. Ni bula vinaka Mister Brown. Right. Sa baci wawa tu mo Mister Brown. Ia, au kila ni sa baci vola. Mister Brown, kuri kau tiko ya. O koya mataka lailai me lako i ra. Sa gole mai ko tukuna o koya, warai tiko na vanua ni daru gunu yaqona qo, daru vanua iko kila vaqo, daru qai noqu vale. Lot 17, Vesevese Road, Kinoya. All right. Au qai curu yani tuba neitou car park. Sa kele tu na motoka. Oi. Sa na kele tu na motoka, au sa gole sara yani, au dabe sara. Dabe keirau sa voleka sara ga me keirau sa cabe cake qo i Waimanu me voleka vua na vale wawa. Io. Vale bula levu. Right. Tukuna sara o koya vei au. Waqaca mada na cina i muri. Io. O na cina ni motoka ga keirau vodo tiko kina, mo tabaka na kena cina me waqa na cina i muri. Au nanuma ni sa kaya o koya, dolava na taari. Dolava na taari me laqe tuba. Au tatara sara vaqo i muri mo waqaca na cina. Io. Qai sini yacova na ligaqu na vanua tiko kina na tabatabu na cina. Io. Au sa qai mani. Vakayagataka na yavamu. Sa qai. Au sa qai mani taiki vaqo i muri. Io. Mo saga mo dolava na, na cina. Mo waqaca na cina. Io. Noqu taiki i muri. Au qai raica e dua na yago ni tamata e tiko loma ni motoka. Ko na dabedabe mai muri. Io. Ko na vanua me biuta kina na yavada, na vanua e sa cigi tu kina e dua na tamata. Oi. Oi. Au rai ni vaqo i muri. Au qai raica e dua na kai China. Oi. Au raica na ni waqa, na waqa cani kina na cina. Au qai raica na matana lailai ni waqa toka mai vua na. Qai dua na gone ni China tale ga, rua lesu beka vata mai na tereni. Oi. Bula vinaka, Alfred. O, isa. Alfred Dat. Ei, bula vinaka, bula vinaka. Kemuni na vuli oti mai LDS, o ni na kila na turaga qo, ko a vuli tale ga mai Cathedral. Dau qito soka. Qo, the only soccer player that scored a goal without the goalkeeper at the goal mouth. Lala tu. O koya tale ga, dau na gauna qito soka, o koya dau matai sara na head taka. Head taka na ground ball. Ground ball. Wara na kaca nona ga. Sa davo tu mai o koya i muri. Oi, oi. Rau vaka me rau vakidacalataki au, noqu na vodo yani na motoka ni davo tu o koya i muri. O, noqu, qai voleka sara mo ratou lako ni gusu na dua na ikoba. Qai duri cake mai o koya. Oi. Keitou sa lai gunu yaqona sara i vale. Keitou sa lai gunu yaqona i vale. Gone, ko ra gone China qo, Alfred Dat. Io. O Mister Brown vata kei au. Right. Gunu, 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 veimama tu neitou gunu. Sa curu mai loma dua na gone yalewa. Gone yalewa ga ni Gau. Io. Mai Navukailagi. Tiko ga yasa ni vale mai vale. Right. Nona gole ga mai, via kaukauwa vakalailai noqu gunu yaqona, baleta ni dau gunu pauta, e. Keitou sa rabo, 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 rabo na gunu yaqona, vei lai 11. Io. Sa rau tatau o rau na keitou a tekivu na vata. Right. A rau tukuna rau, Mike, keirau sa mate. Mister Brown vata kei Alfred. Io. Keirau sa gole. Okay. Rau gole rau sa qo e au tiko vata kei ko na gone yalewa ni Navukailagi. Misi. Keirau gunu, gunu tiko e liu o koya rabe au, gunu tiko e liu o koya rabe au. Turaga. Qai lai veve oti na 11 voleka na, oti na tini, voleka na, oti na 12 voleka na 1. Sa tukuna o koya, e dua tale na, me dua tale, se vo tu na yaqona, vaqo, lewai iko. Au ni sa gunu pauta tu vaya, lewai iko. Rawa ni daru siga i ke. Ia, ia. Gole sara o koya, tube na vokete me lai taki mai na wai. Au qai raica ni sa kauta lala tale mai na vokete. Au sa vaka, sa vei na wai, me lose totolo na ka qo, sa qai tiko na gauna. Tukuna o koya sa maca na wai. Au vaqo, ia, au sa vakavinavinaka sara vakalevu. Me sa tagi ga qo vakarua, sa maca ga qo, daru sa sogosogo. Sa gole iko sa. Drau sa sogosogo, mo drau qai tuba. Keirau sogosogo me vacuna kemudrau Maria. Keirau gunu, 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 e sa lai maca. Sa maca, vaka tale mai qo o koya. Ia, me dua tale, vaqo, io, au tale ga au vinakata me dua tale ga vakalailai me vakaukaua. Me vakalailai wale ga. Io, sa leqa tiko ga qo ni sa sega na wai. Mister Brown, Mister Brown tiko qori. A, sega, sa lako Mister Brown. Oi. Tukuna sara o koya, sa leqa ni sega tiko na wai. Au vaka sara qo o koya. Awa, o lai vaqara wai mai. O koya? Io, e moce o koya e rua na tavaya. Au vaqo, o gole sara lai teki wai mai vei iko, tukuna o koya, na gole ga vei Sa. Oi. 727. Vesevese Road, nona donuya mai e dua na store o Sa. Right. 727. Au lai teki wai ga mai vei Sa, au cici lesu tale mai. Gole o koya, qai gole ga, au sa raica ni sa tarova dua na motoka. Vodo. Au sa qai mani wawa toka, au sa vo toka e taki vakarua vua na tano me maca. Au sa qai mai, o taki. Au sega, au sa qai mai dabe toka mo warai koya me lai yaco sara mai keirau qai taki. Au sa qai mai vakatagi sere tiko yani, dadabe toka warai koya. Au sa lai raica na kaloko, 1. Io. Veimama na 1. De lai teki wai sara mai vua na sese. 2 na kaloko. Io. Se yali ga ko lai teki wai mai qo. Io. Au sa lai raica ni sa bale, sa 2 na kaloko sa lai bale. Io. Sa lai veimama na 2. Io. Au vaqo, segai. E au ko qo kevaka o na waraka tiko au na leqa noqu cakacaka na mataka ni mataka. Todro vua na tanoa. Au sa qai mani leqataka na rua na taki ko se vo tiko vua na tanoa. Io. Ka ga au sa qai raica, sa qai raica. Sova i tuba. Sa sova i tuba me tobo. Au sa qai mani takiva va na vokete wai. Right. Me vakawaicala yani kina. O, cala sara. O sa qai sa mai tuba. Cala sara. Tube valenikuro lai biu yani kina, biu kece na kania yani qo, au sa biu sobu sara ga na ira na latilati. Au vinakata me qai lesu mai o koya. Io. Me lesu mai o koya na takiwai, me sa raica ni sa bokoboko tu na cina, e? Sa ready tu. Sa qai ready. Biu ira na latilati, sogo na katuba. Io. Au sa davo sara ga, au sa moce. Io. Au sa mani tukutuku vei dua na cauravou yadra toka i vale na yakavi, au sa qo raica ke lako mai o koya na gone lewe ni gauna. Nona talevoni qo, nona cina livaliva qo, qai solia vei au, tukuna vaqo, au sa moce. Ia, vaka mo qai sogosogo tu vaya, mo qai, vaka ke qai lako mai, qai mai kacikaci. Io, me sigi sogosogo sara tu, sa curu yani vata na wai. Mai keli, mai keli. Au sa tukuna vei koya, na gauna dodonu me daru qai gunu yaqona tale kina sa sivi. Io. Raica mada na nomu qai tu qo, au qai sotavi koya tale na mataka lailai dei qo, noqu qai mai cakacaka, vaqo, gunu. Qai kauta na wai. Qai vica na kaloko qo, tukuna o koya, warai, au qai lako mai, sa sogosogo tu na vale. Sa sogosogo ga na vale noqu lewa. Io. Au nanuma sara de au qai lai takiwai mai Qauia. Gone, na balavu na tavaya. E rua wale ga na tavaya e kauta. Io. Qai sa tarova na taxi. Sivi e rua na e ulu na qai. Sa tarova na taxi, sa vodo, au sa kila qo o koya na totolo ga ni totolo mai. Io. Nona qai qo, gone. Io. Au nanuma tale de lai takiwai mai Qauia. Keirau qai sota tale vata na takiwai ena mataka lailai qo. Da vakayagataki vakavinaka ni gauna. Sa da gunu yaqona tiko, sa da tekivu na dua na gauna. Dua na gauna. Da cava vata na dua na gauna. Kua tale ni dabai, me losi tale dua na kena vakaukauwa. Right. Sa kacivi ga na gone ni gunu yaqona, curu sara yani. Kua tale na levu na vakafenisi tiko i tuba. Sa voleka ni maca qai dau curu tiko yani. Kevaka me drau qai losi ya. Sega ni macala iko mai job sara. Au sa leqataka sara ga kevaka keirau losi tale ya. Io. Au sa leqataka na mai cakacaka na mataka lailai nikua vata kei na Dredre Ga Mo Cegu edai. Right. Teri macala ena caka rawa na Dredre Ga Mo Cegu se warai. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na nomuni veivuvale kece, sa tevu tiko na binikana. A vakarau tiko na ivakayakavi. O ratou tale beka ga o ta, ratou losi tiko qori na vatuloa. Donu vinaka. Se na poti muri, se na poti liu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni nomudou soso yaqona ena yakavi vinaka nikua, na Dredre Ga Mo Cegu kei na loma ni nomuni veivuvale kece sara. Io. Vei kemuni tale ga na sema mada tiko ga qo na basi, na minibus kei na taxi, sa suka tiko na cakacaka, sa gole tiko i vale. Right. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu kei na nomuni draiva ni lori. Right. A vakanuinui vinaka tu yani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM ena loma ni lori cava ga. Io. Iko sema tiko mai kina ena yakavi edai. Vosa vakavanua dau tau vei ira na gone ni ra sa gole mai. E? Io. Qo na bogi nikua, na iotioti ni vosa vei ira na gone ena nodra keba. E? A tukuna tiko o qasenivuli mai Vaturova Korolau. Korolau. Taroga o Tomaria na mataka lailai ni gauna vasa sara tiko kina na studio. Le vica na nomuni squad, qasenivuli? Tukuna na gone o koya ni 20. Vica na medal dou na rawata? 20 tale ga. Sega, sa vakaraitaka o koya. Ko na sega. Positive sara tu ga. Ko tale ni qai sega, sa vakaraitaka o qasenivuli. Io. Qo sega tale ni qai veiqati qo. Io. Baleta qo, e dua na ka bibi dau tiko vei ira na qasenivuli era dau gole mai Vanua Levu. Right. Baleta ra kila tu na yaya ni tereni. Io. E sega ni taucoko. Io, tereni cava so mo dau lave ni ka qo, ni cici ga ni mo na veicoco. Sega, au kaya. A veicoco kece vaya. Io, io. E qai dau dua tu na vosa ni tatau se vakasamataka koya oya. Dau dua tu na vosa tatau na qasenivuli. Right. Na ka kece dau na vakaraitaka lomadrara. Io. Ke ni dou sa vakaraitaka ga, io, keitou sa ciqoma. Oi. Kevaka dou wini se lusi, io, dou marau, dou sa mai butuki Suva. Right. Dou ra ka bibi mada ga me ra butuki Suva. Ka bibi mada ga me butuki Suva. Sa bu mai vakaitavi rawa ena rara levu i Laucala, e? Io, qai dou veivakurabuitaki. Io. Vica na yabaki sa sivi. Ni dua na cauravou e gole tu mai se dua na vanua sara ga e kilai. Qai mai winitaka tu na blue ribbon. Sa dina. Mai Saint Beach, e? Io, Saint Beach. Sa dina. Dua mai Saint Beach. Dua na cauravou mai dua na koronivuli. Right. Sega sara ni rogo mai Labasa, vale Basoga. Io. Qai mai nona tu na siliva. Right. Ya gona na tereni, baleta ni sega ni dua na tereni ga e caka tiko mai Suva, e caka tale tiko ga mai vei na taudaku. Sega ni duidui levu, e? A duidui. Baleta ni Suva, io, ira sa qai tereni vaqo na gone. Io. Sa ra dera tiko ga na gym. Io. Kila? Io, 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 io. Na gym. Io, na gym. I Luvequ, io, mo lako ena qaqa. All right. Mo lesu mai ena qaqa. Right. Io. Vakacava ni koya na turaga ni lauya, ko sa lako na ivalu? Mo lesu mai, mo mate mai. Ia na so na vosa ni veivakayaloqaqataki. Io, qori, qori. Vosa ni veivakayaloqaqataki sa tou tukuna sara vua na vugona. Io. I na vugoqu. Io. Ena dua na ka taleitaki vua na loma ni nodatou vuvale kei na kena veiwekani. Ni keitou raica ni o sa lave mai, o tawa tu mai vua na kisi ni mate. Ubi tu mai ena drotini ni noda matanitu o Viti. Io. Sa qai colati tu mai. Io. Era sa qai matsitaki iko tu mai na nomu itokani o ira na turaga ni valu lelevu. Era na liutaka mai na nomu ilakolako ni veibulu. Io. E ka talei ka totoka. Io. Kei na nodatou vuvale. Era na qai salututaki iko. Era na salututaki iko, era na komada lelevu na mataivalu. Ni keitou rai tu yani vaqo na vugomu. Io, io. Keitou na qoroya. Io. Ke o sa tiko mai Lepanoni. Io. Kevaka se vo toka e dua na siga se rua na siga mo sa lesu mai se ko bula ga. Io. Io. Vakayasava dua na bomu. Io. Io, io, io. Vakayasava dua na bomu ko Jiloma. Io, levu tu na vosa ni vakayagataki. Io. E dau vuqa sara na vosa vakayagataki vaka qori. Io, io, io. E dau tau. Ragone, kevaka o na mai rawata e dua na ka se sega. Right, right. Vakavinavinaka mada ga ni sa bau mai vakaitavi rawa. Donu vinaka. Ia kevaka o qai rawata tale e dua na ka mo qai kauta lesu na koro, dua na metali siliva, se dua na metali varasa, se dua sara na metali koula. Right. A sa qai bonisi sara. Taleitaki. Ka marautaki mada ga ni o biubiu mai na koro. Right. Taudaku kei Suva. Bau mai vakaitavi rawa ena qito levu ni Coca-Cola Games 2024, ka sa na tekivu sara tiko ga ni mataka. Right. Sa vakauti tani na vakanuinui vinaka levu. Donu vinaka. Ena yakavi nikua na veikoronivuli kece sara. Io. Gau Secondary School. Isa. Vei ira na gonevuli mai Naivilali. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Right. Ni dou na lesu ki Gau. Wili. Ni na mai rawa tale ga eso na ka. Me kakua na mai gade wale ga. E, vakabula tale vei ira koronivuli mai Ra, e? Ra. Koronivuli mai Ra. Right. Dou bula vinaka na koronivuli Ra, Ra na Yadra. Veimataqali ko tiko i cake qo, e? O mataqali dau veiqaravi. Ko ga ko tukuna vei iko i mata. O cei na marama ni Ra? O Levilai. Nevi, Nevi. E, sa sini kila. Mereoni, so Mereoni. O Mereoni. Right. Naivila. Naivila, right, Naivila Qiokata. Bula vinaka, yadra vinaka maqali, o Naivila Qiokata. Qiokata, io. Au kila tiko ga na yaca o Mereoni. Sa qai mai tukuna tiko vei au sa mo na yaca mo Naivila Qiokata. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Baleta ni vakaraitaka o koya, e Lami raraba. Io. E Lami taucoko, ira sega ni kila na yaca Mereoni. Oi. Ira kila ga dua na yaca, Naivila. Naivila Qiokata. Io. Ara na yadra. Sa vakayadra tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi keirau sota mai valenikuro na siga levu qo, tukuna o koya, mata. Io. Io. Au dau sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, dau message tiko mai, vakabula tiko mai vei au. Io. Iko sega sara ni via kauwaitaka noqu message. Au vaqo vei koya, e yakavi nikua. Au sa na vakabula. Naivila Qiokata. Naivila Qiokata. Qiokata. Bula vinaka. Na marama ni yasana vakauraga o Ra. Vakaitikotiko sara mai Lamikoro. Right. Vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa, ni sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena vakadromu siga ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Na vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tu mai, na vakavinavinaka levu vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, na nona veitokoni. Loma ni basi ni Nepani, ena basi ni DCs, kei na kena draiva o Voladei. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai vei kemuni na kena pasidia i Nepani, ni bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga yani South Auckland qo mai Manurewa. Io. Mera qai nanumi tiko ni kina, mera tou nanumi tiko ni kina o John Langi. Right. Mera Lita, o Tia, o Mark, o Ofa, kei au. Veivotai tiko yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Aha. Au na vakabula tale tu ga yani ena yakavi nikua, sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu, na veiyakavi kece. Io. Ni qaravi tavi ena yadra bogi security sara tiko yani qo. Right. Ena hotel qo na Fantasy. Right. Mai Nadi. Mike Bula, o Leli ga qo, kerekere tiko ga na veinanumi tu mai na nomudou gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Dou maleka tu na vakamuria, loloma yani vei Dems kei Mika. Right. Sini tiko rawa qo Dems, loloma levu sara tu yani qo i Warminster. Right, Warminster. Mai England. Right. Au na bula re turaga Tovata, qo vei Dems qo. Na vakabula tale tu ga na kerekere tu mai na vuvale na Tui Vuna. Dou bula vinaka. E Malevani o D Tui Rewa, rau na veitinani o Marilyn kei Josh, right, mai Narere, kei na vuvale na Rarawa e Marrickville mai Serene. Sega tale ga ni calata na program na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara, malo vakalevu a veiqaravi. Isimeli Rarawa ga qo, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Tukuna o qasenivuli koya vei coach mai na mataka lailai, Samu. Io. Keitou vakamuria tu ga mai na wini away, Samu. Oi. Na dau cici o Samu. Io, Samu, o koya sega ni cici mai koronivuli. O koya qai mai cici o koya na nona lai, na gauna se rau veitalanoa tiko kina vata kei Tina Inavi. Tobo. Qai lai cici mai cake. Qai lai cici mai, sega ni cake, ni Samu bula ga qori, nodratou tikotiko. Lai vakairiiri tu. Lai vakairiiri kea, qai voculaki, cici me voculaki, ratou bera kece. Oi. Na koronivuli o Vaturova Corral, o sala na nomuni koronivuli se? Sega, e na koronivuli ni dau tiko kina, e? Ia, o keitou tiko voleka mai na Sadogo, mai Labasa. Oi. Na koronivuli ya e tiko na gauna i liu. E se bera ni dua na basi dau gole, me gole i Savusavu, e? Me biubiu na basi me takoso dua na koro me gole i Savusavu. Ia na gauna qo sa gole. Sa dina. Kena ibalebale, kevaka dua na gone vuli vei keitou. Io. Kevaka ni via lai vuli Vaturova. Io. O koya e liu, era dau lai curu i bure. Io, keitou sa dau rawarawa me keitou mai vuli i Labasa. Nadogo. I, sega, Nadogo. Io. Sa biu mai na koronivuli mai Vaturova. Io. Nadogo qai gole tale, mo gole tale na gaunisala e Wainikoro. Oi. Gole vaka tale i Dogo. A, verevere vata nomudou. Tamani verevere? Io. Wainikoro. Iko mo na kila vinaka na vosa kea. Sega, io, au vosa i Bua. Oi, vosa i Bua, vosa i Bua. Ni o kila vinaka ni o Wainikoro, e dua na dangerous river in Fiji. Wainikoro taudua ga. Oi, baleta. Tiko na crocodile. Takisaki. Oi, takisaki tiko. Takisaki kila ina Wainikoro River. Kevaka o search taka ena Google se cava qori, Wainikoro River. Io. O koya dangerous river in Fiji. Wainikoro River, Fiji is a dangerous river. Right. Sa dina. But ni o koya tiko kina takisaki. Takisaki e sega ni laurai vei dua na uciwai. E laurai ga mai. Vei na uciwai ya. Vei na uciwai ya. Sa dina. Kena ibalebale dau gauna vinaka ni sisili na Wainikoro. Kevaka ni o via takoso. Kevaka ni o via takoso, takosova mo qarauna, takosova na Wainikoro River. Na Wainikoro River. O iko mo qarauni. Baleta na river na cava na uciwai ya, e sega ni dau qalo takosovi. Kevaka kere i vavanua, sa qai rawa ni qalo takosovi. Sa dina. Ara, so na itukutuku vaqo e. O cei loma, e? Wainikoro. Au se vakasamataka. Na yabaki 2012. Au a se fomu tolu tu mai Wainikoro. Io. Keitou qai caka tu neitou tereni, tereni timi. Io. Qai lai kerei ga vavanua me caka na tereni na uciwai ya. Mo dou qalo. Qalo. Qalo takoso. Uciwai rabailevu. Tereni qaloqalo. Iko mai mo duri tu vua na bati ni uciwai ya qo Laubili. Laubili. Mo yaqona sivia sara tu ga mai, qo e duri tu, duri welewele tu vua na yasa ni Wainikoro River, qai dua biligi iko i wai. Nomu sa ciwai ya, qo sega mo qalo mai, qai droni ni yavamu. E bera talataki saka. Ei, talataka mada na nomu lewe ciwa ni sa bubula. O cei? O iko. Sa qori na keli sui mate. Oi, keli sui mate. Ei, mai, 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 mai. Gone makawa, e? Io. Dou gona so na gauna me da dau kelia mai na sui mate. Io, baleta ni tukuna o qasenivuli ya, era na gonevuli qo, era muria ga mai na wini ya vei Samu. Oi. Samu dau cici tale ga. Samu dau cici. Io. Ia cici mai vei? Koya sega ni vakaitavi mai na Coca-Cola game. Io. Ia cici mai Samabula. Io. Nona vakairoiro tu mai vale vei Tinai Navi. Tinai Navi. Dau lakovi Tinai Navi tiko kei Samabula. Se vakairoiro tu na katubaleka. Io. O ratou qai toboi koya na gone ni tasi. Qai vaculaki mai kea. O koya vaka friend, vaka friend vei iratou. Io. O ratou le lima, mai. Qica. O ratou le lima. Qai o yau dau gade tu na nodratou vale. Oti qai kila ga na mata, e. E cava na mata? Na mata ni sa coka tiko na mata, sa coka mai. Sa catch donu tiko, e. Iko sa nomu rai tiko mai, sa catch donu tiko. Tukuna na iVola Tabu, Samu. Io. Kevaka sa vakacalai iko na matamu. Io. Vinaka cake mo leuta. Ia. Mo curu mataidua ena matanitu. Sa ko gona ko qai sega ni vakacalai au, qai vakadonui au sara ga. Io, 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 qica, qica. Io, ratou qai toboka. O ratou qai toboka o ratou ni sa matamu tiko loma ni vale. E sega, e dua na kalasa, dua na kalasa na gauna da sa dodomo tiko kina, me da qai solia tiko so na ivukivuki. Io. Vei ratou na gane yalewa, me ra ni kidava mo koya, no iko sa kila, me qai rogo i muri tale, me ratou kua ni cakava iko dua na ka, e. Io. Na ka kecekece, na ka kecekece, ni pasi vaqo. Cakava tiko iko? Io, ratou gadreva, caka tiko. E, keitou best friend tu ga. Oi. Io, io. Oti ratou qai mani toboka. E, biu lo tiko iko na baca. Biu lo tiko na baca. Maca na yaqona. Sega. Drau veitalanoa. E sega na gunu yaqona. Oi. Ni neitou nasi e dau gunu yaqona o koya. Oi, oi. Io. Ratou toboka o ratou na gane ni sa vakulai ibe tiko loma ni vale o iko. Sega, se tale vakulai ibe. Kulai ibe loma ni vale me ibe tale ga na tukilaki. E sega, qo na veitalanoa sara vakadodonu. Io. Oi. Qo na veitalanoa vakadodonu, sega sara dua na ka e caka. Io. Mai na loma ni veitalanoa, e sega sara dua na ka e caka. O cei kila? Na veitalanoa tu ga, baleta ni o yau. Baleta ni o na lewa qo, o koya dau tu ga vakadua loma ni vale. Ui, sa. O na lewa dau tu loma ni vale. Oi. Ka mareqeti na loma ni vale. Ka mareqeti. Vakabula tiko yani vei Tinai Navi, vakarorogo sara tiko mai na koro mai vei. Mai cake. Na Bukaluka. Na Bukaluka, kei kemudou na gone, mai, mai, qai cava, qai cava. Na ka qai yaco qo. Ratou qai toboka, kila na o keda na tagane. Io. Ni da sa rogoca na ka vaya. Io, kila curu sega. Me cava curu vaka, o na marautaka. Marautaka me ratou cici iko. O qai cici? Io, o qai cici. Na gauna sa tobo kina e cava, ratou qai tarogi iko? E sega. E, me ratou qai tarogi au mai vei. Na yamu cava sa qai rogoca vakacavukavuka ga ni ratou sa lako tiko me sa cici. Iko sega ni vaka na gone ni Vanua Levu. Sa qai, sa qai, au sa cau na levu sa qai rai ni o. O, awa, awa, se bera na Vanua Levu, o qai cici vei? Io, noqu cici a vakadua i Nausori. Oi. O cici mai Samabula vakadua i Nausori. Sega, sega ni cici na vakadua i Nausori, au cici mai ka, au lade mai Waitai. Io. Au vodo na basi. Butako qo. qo. Ena, ena. Cici mai kea ladi waitai. Io. Dua na taxi, rua na taxi. Rua na taxi, vodo sa bula. Vodo Nausori. Vodo Nausori, vodo Nausori. Kita lala rua na brother Bogilevu sa tokitoki. Bogilevu. Au vaqo, ko tale qai tarogi au mai. Io. Mataka tarogi lavo qo, sa meti sobu na vodovodo, na vodo. Na ko tale ni tiko e Viti Levu. Na drogo me sa yaco sara ga i Vanua Levu. Baleta kevaka o na tiko tale i Viti Levu, au na mate. Au sa Vanua Levu, sa qiri na tina i Navi. Io. Ei, au nanuma kemudou Vanua Levu tagane sa, segai. Sa dua na gauna de yalewa tu. O sa vodo waka sara ga i Vanua Levu. Vodo waka sara ga i Vanua Levu. O, dua na gone lomulomu. Io, dua bula sara ga o koya. Ia, mai na koya tukuna o qasenivuli ya. Ni ira na gone ra gole tiko mai qo nikua. Io, gone na loma ni studio, nodra sasa. O qasenivuli ya koya me sa taka mai o tina. Au sa vakabula tu vei Miss Taraivosa. O Miss Taraivosa. Au sa vakaraitaka ga vei iko madam. O iko nomu tu ga vei turaga qori iko vakarelax. Io. Baleta o tavalequ dua na yasana, o karuaqu dua na yasana. Yaco mai Suva, koya sa na mai vodo na qase na sese. Sa dina. O iko wele kina, o wele ga sa dua qori. Io. O koya sa na vodo kina qase na sese. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu. Sprinter tu qori, sprinter. Ni siga Vukelulu nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Eda na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Qo nomuni itokani Mike Rado. E, sa turaga tani qo. Au Mika Qalobula.